Tšau, sõbrad! Me oleme ilma Aleksandrita, sellepärast, et Aleksander on puu otsas ronimas praegu. Elab oma parimat lapsepõlve. Meil on täna siis küsimuste ja vastuste video. Küsimusi on kõvasti rohkem, kui me eales arvasime, et neid tuleb. Nii et aitäh kõigile, kes küsisid. Hakkame otsast pihta, jah. Marian ka küsib, pole Vänlaftiga seotud, aga kuidas te Eeroga tutvusite? Kaks erinevat. Tähendab, okay. Hello! Ma teadsin elades Rakveres, kes ta on, sest ta oli ühe minu tuttava sõber, kellega ta sõitis koos ratast. Elisa Pehtani küsib, mitut võõrkeelt räägite? Mina räägin võõrkeelt. Eesti. Soome, inglise, kõik. Kõik. Väga vähe... See ei tule lahti. Väga vähe vene keelt ja veel vähem hispaania keelt. Ja. Ja mina räägin inglise keelt ja that's it. No vene keelt räägid ka tegelikult. Okei, okay, no ma tegelikult räägin inglise keelt, ma räägin teatud määral vene keelt, teatud määral hispaania keelt. Saan suhteliselt palju ka hakkama. Annika T187 küsib. Kaua olete koos olnud? Sellel aastal tähistame 12. septembril. Juubelit. Jah, septembril. Mitte juubelit. Kust linnast te pärit olete? Rakverest? Mina olen Tallinnast tegelikult pärit, aga... Ei olegi mingit aga. Jah, Tallinnast. Mõni foobia. Hiired, rotid, pime ja sügav vesi. Ma kardan koeri. Ma sain lapsekoolne sammustada koera käest. Jah. Lemmik toit ilma milleta elada ei saa. Mul ei ole sellest. Pühapäeva lõuna. Sa saad ilma selleta väga hästi elada. Oli pühapäeva lõuna, nüüd saab hakkama küll. Kui kaua oled vegan olnud ja kust tuli see idee, et mitte enam, et mina enam loomset toitu ei tarbi? See tuli Hispaanias, kus liha ja muna ja piim on väga halva kvaliteediga, kõik haiseb ja miski süüa ei kõlba. Ja... See oli siis kevadel, siis eelmine aasta, mitte sellel reisil. Esimesel aprillil sai täis aasta. Ning kas tähendab, et Eero ja Aleksander on ka veganid? Eero ja Aleksander ei ole veganid. Perit olen küsib, miks on Aleksandri nimi just Aleksander? Sellepärast, et meil oli vaja internatsionaalset nime, mis oleks ilus ja mehine, mille sees oleks täht R, sest kõikide meie nime sees on R. Kelleks tahtsite saada, kui olid väiksed? Ma ei mäleta. Ma ei tea. Ma tahaks öelda mingi politsei või astronaut, nagu kõikidel teistel on, aga ei. No, ma, I wish I was that ambitious. Ma arvan, et mul ei olnud sellest asja. Jaa, suht igavad lapsed. Mis on teie lemmik Kalevikommid, mida Eestis kindlasti ostate? Kalevikomm. Komeet? On Kalevikomm. Jaa. Komeet, jah. Kas selleks ajaks, millal Aleksander kooli läheb, tulete Eestisse? Jah, Aleksander ja. Läheb Eestisse kooli. Minu kooliõde Karoliina kirjutas mulle pikka kirja ja vastan nüüd kõikidele nendele küsimustele, mis siin tulevad. Kas kaalusid teha operatsiooni ka Eestis? Ma kaalusin teha operatsiooni Eestis. See oli minu kõige algsem plaan, kuni ma sain teada, et kirurg, kelle juures ma seda soovin teha, teeb seda ka Leedus. Ja rohkem nendele küsimusi ei ole. YouTube. Nüüd pöördume YouTube'i. Aleksander, tule vaata siit poolt, kas sa näed seda punast tuld vilkumas? Ei näe. Maris Tilk küsib, mis katuse luugi august sai? Mingi neljandal sõidupäeval kukkus küljest ära ja läks katki ja pärast seda meil on olnud lihtsalt kilekott augu peal. Aga mis sellest sai? See oli tuhandeks killuks, kuskil Poola maante peal. Aga nüüd sai see, et meil on katuse luuk olemas? Nüüd meil on olemas katuse luuk. Nii, kas igatsete ka midagi Eesti juures? Küsib Maris S. Sõpru. Pere ja sõpru. Kas te jäätegi Hispaaniasse elama? Küsib Anett Liister. Me ei jää. Ei jää. Me hakkame kohe varsti tagasi liikuma. 10 päeva pärast. Jälle sa räägid välja kõik. Me hakkame 10 päeva pärast tagasi liikuma. Te elasite ju seal autos ja siis järsku majas. Ühesõnaga kõik korrad, kui me oleme enda videodes ööbinud kuskil korteris, on siis, kui meil on külalised, sest meie külalised ööbivad korterites. Anna-Liisa Korkman kirjutab, kus te oma rulad ostsite? Meie ostame oma, õige sõna, longboardid kahest kohast. Üheks on Mogul, kes teeb siis Eestis käsitöö longboarde, mis on
kõige ägedamad asjad üldse. Ja teine koht on Sportland, kus müüakse Maui & Sonsi longboarde. Eva Lotta Everin Miliste. What a name! Kuna on teie sünnipäevad koos sünniaastatega? Minul on 22 mai 1990. 30 mai 1991. 12 veebruar 2014. Ja. Annika Too kirjutab, kas perekonna järgi on igatsus? Ja. Ja. Kas töö juures pead rääkima hispaania või inglisi keeles? Inglisi keeles. Soome keeles. Kas plaan on ka Ameerikasse minna? Ja. Kas te rohkem lapsi ei soovi? Soovime. Kas koduloom ei tahaks võtta? Ei taha. Kuidas kommenteerivad teie sõbrad, pere ja sugulased seda, et te reisite mööda Euroopat ringi ja olete Eestis pikka aega eemal? Kas nad on selles osas toetavad? Nad toetavad, aga samas nad ka igatsevad. Ja. Kevert Kallaste küsib, kes on teie lemmik YouTuberid? Minul on huuga, jah. Eesti... Me räägime Eesti YouTuberidest. Eesti YouTuberidest. Okei, ütleme Eesti YouTuberidest. On sul kes? Eesti YouTuberidest on huuga ja minu lemmik. Ja, minu lemmik, vaieldamatu lemmik on Nele. Ja kes on välismaa YouTuberidest? Jun Ulsa. Tal on Jun. Ja minul on David Dobrik ja Liza Koshi. Miks panite kanalil nimeks Life is a View? Sellepärast, et me elame nagu praegusel hetkel oma elus. Me elame selle nimel, et saada häid vaateid või häid... Jah, et sellepärast meile meeldib mägedes ja nii edasi, sest kõik see, mida nagu silm näeb ja mida nagu hing ei suuda ära imestada. Nagu need on meie kõige lemmikumad hetked elus üldse praegu. Emotsioonid ja kogemused. Ja. Tomi Ruusmäe küsib, mis on teie lemmikriik? Eesti. Eesti, jah. See on nagu väga jole. Kosat Stro küsib, kas teenite YouTube'iga raha ka? Ei teeni. Matjas Mahla küsib, kas te olete väis... Kas te olete väsinud bussis elamisest? Kindlasti mitte. Absoluutselt ei ole. Kui ma oleks väsinud, ma oleks ammu läinud korterisse. Me ei pea elama bussis. Nii et see on täiesti meie enda valik. Liisa Rohuma küsib, mis on teie lemmik Hispaania toit? Una caña, por favor. See on põhiasi, mida me tellime. Mis tähendab, et üks väike õlu, palun. Aga ma ei tea, mul ei ole. Hispaania toit, esimene asja, mis mul tuleb meelde Hispaania toidust on paella ja mul ei maitse paella üldse. Mereanni toidud. Ja kõik, ja me sõime viimusel ajal väga palju krevetid ja mereanni. Kala, ja. Mis on Hispaania juures kõige halvem osa? Ja pühapäeviti on poed kinni. Jaa. Pärast 7 kuud elamist me endiselt avastame pühapäeva hommikul, et piim on otsas ja meil ei ole kuskile minna ostma. Jah. Mannuke joogisib, kas kohv või tee? Kohv. Kindel kohv. Hotchke Dog küsib, mis on teie kõigi lemmikloom? Ei ole. Aleksander, kes su lemmikloom on? Lõvi või? Okei. Lõvi. Aleksandri lemmikloom on. Lii Kulla Laur kirjutab, kas olete kunagi Laitses käinud? Tee Liiumaale. Ai, ma ei ole käinud. Laitse mingi rahvuspark on. Ei, mingisugune... Laitse Loss on ja Laitse rallipark on. Ja... Rallipark on siit rahvuspark. Mina olen seal käinud, aga ei niimoodi... Ja. Ei ole käinud. Palun vabandust. Liisi Riivik, kus tuli tee vänniga ringi reisida? Sellega seda kuuleb ka umbes tõenäoliselt igast blogist. Ühesõnaga, me käisime kevadel sõiduautoga. Ma ei taha jälle sellest rääkida, mul on... Ühesõnaga, ei meeldi lennukiga reisida. Meeldib sõita igale poole, kuhu süda hikab. Ilma, et peaks muretsema, kus ööbime. Jah. Kas ICA või LCA küsib, kas te tahate juba Eestisse? Jah, tuleme juba. Ma just ütlesin Eerale, et praegu on elu äge selle poolest, et mulle meeldib täna olla siin, mulle meeldib mõte sellest, et me oleme varsti tee peal, mulle meeldib mõte sellest, et me oleme varsti Eestis, ehk siis mulle meeldib kõik, mis praegu nagu toimub. Kui te Eestis olete, kas teie vlogid jätkuvad? Sellel suvel kindlasti. Nii on. Rai Jõe küsib, kes on teie lemmik Eesti YouTuber? Sellel me vastasime, aga miks ma ütlen seda uuesti, sest tema küsimus on veel, mida arvate Isto protsendi eest? Mina teda ei vaata, aga selles suhtes, et see, mida ta on teinud Eesti YouTube maastikul, on muljetavaldav, et üks inimene suudab. Props.
Jaa, props jah. Kui kaua olete bussis elanud ja kas teile üldse meeldib püsib XT käärad XXL? Me kolisime bussi 3. oktoobril 2017 ja siia maani oleme elanud bussis. Ja väga meeldib. Mis on teie järgmine unistuste sihtkoht? Kõik sihtkohad on meie unistuste sihtkohad. Aga nii palju me saame öelda, et me järgmised seiklused sügisel viivad meid ookeani taha. Millise ookeani, seda me veel ei... See selgub. Kui tihti Eestis käite? Pole ammusatud. Me elame seal. Laura Schönberg küsib, kas teil on autos elamises kõik võimalused? Ma mõtlen, et sooja toitu teha ja nii edasi. Jaa, meil on kõik võimalused. Me saame teha sooja toitu, me saame käia vetsus. Meil ei ole sooja vett. Meil ei ole sooja vett. Kus teil tuli mõte elama minna Hispaaniasse? Hispaania keel ja aastaringselt soe. Ja palju golfiväljakuid. Ja see, et me oleme siin varem käinud, see on jätnud hea mulje. Kuhu peale Hispaania kavatsete minna? Ühesõnaga, nagu soov, ma ei saa öelda plaan, aga soov on käia Kanada, Ameerika, Lõuna-Ameerika, Aasia. Et sellised kohad tahaks järgneva 2 aastaga nagu ära näha ja ära käia. Lemmik riiete bränd ja jalatsite bränd? See ei ole isegi mingit küsimus. Eero tahaks igast Vansi ja DC-d öelda, mida me kanname täiega palju, aga by far kõige rohkem asja on meil Nike. Mis on teie lemmik riik, kus me oleme käinud? Ma ei tea. Piinlik. Ma tegelikult tahaks öelda... Andorra. Jaa, jeesus, saad aru, ma mõtlesin täiesti mingi selle roadtripi peale. Andorra, 100% kõige parem koht. Kui vanad olete? 27 saan kohe. 28 saan kohe. Kõige suurem üllatus nende riikude juures, kus olete käinud? Üllatused on olnud see, et mõni riik on olnud oodatust puhtam, arenenum, kuidagi ühesõnaga parem, ma ei saa öelda parem, aga ühesõnaga puhtam ja ägedam ja teiste riikide juures must ja mitte nii ilus ja seal juures väga kallis. Minu kõige suurem üllatus on kütuse hind. Yeah. Sest see kütusehind ei lähe üldse kokku muude hindadega, kas siis toidupoes, restoranid, majutus, kütusehind kõigub nagu väga, väga palju ja väga naljakalt. Yeah. Kuidas oma eluga rahul olete? Mis teile siiamaani meeldinud on? No, oma eluga on päris rahul. Me ei saaks rohkem rahul olla oma eluga, ma arvan. Meeldinud on see, et meil on kuskilt antud või kuskilt tulnud julgus teha seda, mida me tahame teha. Miks me hakkasime videoid tegema? Me hakkasime tegema. Tšau sõbrad on sõna otsmõttes sõpradele, sest neid, kes küsisid iga päev, kus te nüüd olete, kuidas teil läheb, kuidas Hispaanias on, kas Aleksandril on juba kool ja nii edasi. Kõik need küsimused olid kõik korduvad küsimused ja me tegime videoid selle jaoks, et me saaksime anda suuremale seltskonnale oma sõpradest teada, mida me teeme. Ja ühel hetkel me avastasime, et me saame ise tagantjärele vaadata enda reise, enda elamist, mida me juba vaatame eelmest aastat, mis on väga äge. Mis on äge vaadata, kui väike oli Aleksander, mida ma üldse ei mäletanud, et minu meest oli siis täpselt samasugune nagu praegu. Pesunaga, et ise saada mingisugust mälestust endale jätaga. Nüüd tuleb piinlik küsimus, sest mina ei tea. Mis aastaselt ütles Aleksander oma esimese sõna ja mis sõna oli? Ai, ta esimene... Kuidas ta läheb? Tema esimene sõna... Lihtsalt ma tean seda sellepärast, et minu sõbranna, kelle laps hakkas ütlema 8-kuuselt ilma naljata aitäh, siis ma tean, et see oli väga pikalt pärast seda. See oli, ma arvan, et ta oli, ma ei tea, aasta midagi peale, kui ta hakkas ütlema aitäh ja siis tuli emme. Nii, mis koolis te käisite? Rakvere Reaal Gümnaasium ja Tallinna 13. keskkool. Tallinna reaalkool esimesest kuni 12. klassi. Mis te oleksite pannud lapse nimeks, kui oleks tulnud tüdruk? Ma ei tea, nagu me ei tea. Me teadsime, et tuleb poiss ja me ei mõeldud tüdruku nimesed. Ei mõelda. Miks me teeme eesti keeles videoid? Sest me teeme tšau sõbrad oma sõpradele, kes räägivad kõik eesti keelt. Ja Aleksander räägib eesti keeles ja pooled meie naljade videod koosnud sellest, mida tema räägib. Nii et... Kuidas suutsite riideid nii vähe kaasa võtta? See ei ole vähe. Meil on väga, väga,
meil on liiga palju riideid kaasas. Endiselt on liiga palju. Me peame olema sügiseks igal ühel seljakoti täis riideid. That's it. Nagu seljakoti täis. Meil on kaasas umbes 10 riietest, mis meil Eestis olemas olid. Ja mina isiklikult kannan umbes 10 sellest, mis meil praegu kaasas on. Ma võiksin ka nagu kohe visata mõned asjad ära ilma, et isegi mõtleks. Miks just soov elada bussis, mitte Haagis suvilas? Haagis suvile jaoks peab olema eraldi load, mida meil ei ole. Mina pean julgema sellega sõita, sest tee on pikk ja sõitmist on palju ja sellega ma julgen see... Ja manööverdamine. Et bussiga me saame nagu linnas ja täitsa vabalt igale poole sõita. Ja me võime parkida ükskõik kus poe parklas öö läbi ilma, et meid ära aetaks. Lisette küsib, kaua plaanite videoid teha? Nii kaua, kuni me teeme midagi, mida on huvitav sõpradel vaadata. Ja. Et nii kaua, kui me seda naudime ja see ei ole muutunud... Veits juba on. Veits juba on. Juba on veits ja see, et... Ega sa naudid seda ikka? Jaa. Aga et kui sa pole umbes 3 pannud, siis... Kui 3 videot üles laadinud, siis sa mõtled, et aga nüüd peaks hakkama editima, sest me kohe filmime, aga me oleme muideks järjest kõik haiged. Aleksander oli täiesti haige, siis oli Eero täiesti haige, täna mina haige. Kreete küsib, kui te oleksite Aleksandri asemel saanud kaksikud, poiss ja tüdruk, siis mis nende nimed oleksid olnud? Aleksander ja Aleksandra. Ma tahtsin öelda Aaron ja Nora. See on nägemõte. Meil ühel hetkel tõenäoliselt, kui meil tuleksid niimoodi kaksikud, siis me paneksime niimoodi. Ei. Meil on see lubadus on olemas. Kui meil nüüd tulevad kaksikud, siis tulevad nimeks Välkepauk. Ei. Aga me ei tea, kas kumb... Kumb on poiss, kumb on tüdruk. Ei, kumb nagu enne, et kas kumb enne oli, kas Välk või Pauk. Oh my lord, ei! Kuidas Aleksandril jalgpallis läheb? Aleksandr ei käi enam jalgpallis. Ja. Aleksander ei käi jalgpallis tegelikult ühel lihtsal põhjusel, sellepärast, et Aleksandri jalgpall on sõna otsmates sellel ajal, kui tema magab lõunud. Kõige ausam ja lihtsal ja põhjus. Ja ilmad on läinud soevaks ja ta väsib ruttepärapäeva jooksul, ehk siis me ei saa ilma uneta enam. MLG küsib, miks te valisite just selle auto elamiseks? Sellel oli taknad, sellel oli ees 3 kohta ja... Hea hind. Ja suured remonditööd olid tehtud. Jah. HD Romet küsib, mis on teie lemmik õhtu olnud bussis elamise jooksul? Siis mulle meeldis see meie, ma arvan, et me vaatasime vist Thor Ragnar... Ei, Thori me vaatasime. See oli mingi 3 kuu... See oli mingisugune anniversary teema, kus meil umbes olid... 3 kuud bussis elamisest. Jah, kus meil oli tellitud pitsad, Aleksander sai esimest korda elus mahla. Meil oli vein. Me ostsime isegi veini klaasid. Mida me ei ole pärast seda kasutanud. Ei ole, aga me kasutame. Ema tuleb varsti, siis me paneme niimoodi sangri ensata, et vähe pole. Ja siis me panime arvuti meile voodi peale, ise kolmekeise vaatasime filmi ja nautisime. See oli äge. Kauri küsib, kui sa oled vanlifer, kas siis on võimalik kodulooma pidada? Jah, väga paljud vanliferid peavad koduloomi. Üldjuhul koeri. Hendrik küsib, kui vana tahaks Aleksander olla? See näitub kõik niimoodi. Küsimus on, kui vana sina oled? Beautiful girl küsib, miks te hästi arva videoid teete? Ei tee hästi arva. Fakt on ikkagi see, et me käime mõlemad tööl. Me töötame 600 tundi ja kuna me ei saa töötada kunagi samal ajal, meie päevad rohkem kui pooled nädalas on sellised, et Eero on hommikul tööl kuni kella 6 ja mina lähen kella 5 tööle ja olen seal ööseni. Ehk siis meil sellist aega, kus me saaks koos midagi teha ja filmida ja editida ja nii edasi, sellist aega on nagu limiteeritud, mille pärast seda nagu tulevikus on rohkem. Et praegu on see sellepärast nii. Helen küsib, kas oskate hispaania keeles suhelda? Mina ei oska. Mina enam vähem oskan. Kas seal oldud aeg on keelt arendanud? Absoluutselt 100%. Ja, et sõnavar on kindlasti kasvanud, et ma suudan nagu mingi veebilehel orienteeruda hispaania keeles ka. Ja kui telefonis peaks Aleksander kogemata panema hispaania keelseks, siis ma oskaksin tagasi inglise keelseks vahetada. See oli kunagi Nokia telefonide puhul hea tünk kooli ajal, et panid mingisuguse türgi keelse ja siis... Ja minul Sportlandis töökaaslased panid hiina keelseks minu telefoni. Mida soovitaksite oma kogemusest teha seal kohapeal, et keel rohkem külge jääks? Esiteks on väga-väga odavad kursused, mida sa saad võtta ajuntamiento kaudu, mis on siis
selline omavalitsus, midagi. Väga odavad need on. Kui sa jääd siia kauemaks kui meie, need kestavad umbes kas pool aastat või aastat mingisugune üks kursus, kaks korda nädalas või kolm korda nädalas. Kõige parem asi, mida teha, on muidugi, et sul oleks kohalikud sõbrad. Kõige paremini aitab, mille kui meil oleks õnnestunud, tänaseks päevaks me räägiksime mõlemad puhtalt hispaania keelt, oleks see, kui me oleks saanud töö hispaania keelsesse keskkonda. 100% kõige parem. Ja viimane küsimus samalt Helenil. Kui lihtne oli teil leida lühiajalist tööd seal? Keegi ei teadnud, et me võtsime lühiajaliseks. Me võtsime kõigile, et tere, me soovime tööd. Ma arvan, et eelmine aasta meile maksis kätte see, et me ütlesime, et me tahame lühikeseks ajaks. Aga mina ütlen, et suht lihtne isegi. See kord oli suht lihtne. Kui paperimajandus on korras ja nemad ei pea sinuga midagi tegelema. Nii, Grete küsib mitu küsimust. Mida on teile bussis elamine õpetanud, kasuks toonud teie elus? Õpetanud seda, et me ei vaja üldse nagu... Ja. See, mida me vajame igapäeva elus, on väga vähe. Ja. Kas tulevikus plaan teha ka mõni loeng, kus räägite oma bussisõidust, asjad, millega tuleks arvestada, nipid, palju maksis ja nii edasi? 100%. Kindlasti me tahame suvel või suve lõpupoole siis käia ja rääkida inimestele meie kogemusest ja mida me sellest õppisime ja mida kõikidel teistel sellest õppida oleks. Mis te arvate, kaua peaks sellises kaubikus välismaal vastu? Inimesed elavad terve oma täiskasvanu elu. Väga keeruline on minna tagasi sellise elu pealt. Inimesed, kui teevad seda, teevad üldjuhul sellepärast, et nende pere laieneb või suureneb ja siis on vaja rohkem ruumi. Aga ma näeks, kui me oleks niimoodi, ütleme, et paar, kes ei plaani näiteks oma vahel lapsi saada, võiksid vabalt elada terve oma elu seal. See oleneb kliimast ka, kus sa elad. Meie selle bussiga aastaringselt Eestis vastu ei peaks. Ei peaks, 100%. Et me oleme teadlikult ehitanud sellise bussi, et see on nii-öelda soojema kliima jaoks. Et kui me tahaks elada ükskõikus kohas, olla Norras suusatamas, siis me peaks natukene teistmoodi bussi ehitama. Kas vahepeal on reisiajal kaubikus elamine üle visanud? Ei, minul ei ole. Mul ka ei ole. Keitlin küsib... Mitu kilomeetrit juba läbinud olete? Sina arutsid selle välja. Selle reisi jooksul me oleme läbinud 10 000, aga koos... Ei, no ikka rohkem. No, siia nüüd... 70 000, siia aga me oleme siin pool aastat juba elanud ja siin. Ja. Väga palju ringi ei sõida siin. Nii, kuidas rahaliselt on? Kas kogusite enne tükka aega reisi jaoks? Suvel. Me kogusime mitte reisi jaoks, vaid bussi ehitamise jaoks. Et siia jõudes oli juba suhteliselt kiiresti tööd. Meil ikka oli ühel hetkel Prantsusmaal selline, et me nüüd ei sõida siit edasi, sest meil ei ole kütuse raha. Nii et, jah. Palju umbes teie keskmine päev maksab? Selle ma arvutasin välja, kui me siia sõitsime, siis meie keskmine... Tee peal. Ehk siis suure kütusekuluga. On keskmine päevakulu 49 eurot. Ja siin koha peal elades on meil... 500 vist on kuu. Jah, ehk siis mingisugune... Palju see on? 13, 14 euro, 13 kuni 15 euri päev on siis ilmakütuseta. Ken Kristian küsib, kus me töötame? Selline koht nagu Munchies, Smokehouse and Bar. Ja mina töötan sellises kohas nagu Kompis, mis on siis Soome selline tapase kohvik, restaurant, bar. Ja sellega saidki küsimused otsa. Nii. Kõik, saimegi läbi. Ma kujutan, et sellest tuleb mingi 25 minutit. Aga nii äge, nii palju küsimusi. Sorry, et nii kaua vaikus on olnud. Ja varsti juba väga paljud suured asjad on jälle paika loksunud. Ja me ei jõua ära oodata vähem kui 2 nädala pärast. Jep. Varsti näeme. Tšau! Tšau!